Hei, kui sa näed mind esimest korda, siis mina olen Uljan. Kui sa aga näed mind teist, kolmandat või juba 50. korda, siis hei, Uljan siin. Ja minul sai aasta täis kogu selle YouTube värgiga. Nii et nüüd ma mõtlesin, et on tore aeg, tore moment vaadata tagasi sellele möödunud aastale, mida kõike ma olen selle YouTube'i karjääri jooksul siis õppinud ning kuidas mul on läinud. Ja kui sa oledki uus sellel kanalil, siis ma natukene tutvustan ka ennast, et kes ma olen ja mida ma teen. Nüüd selle aasta jooksul, mis ma kõiki neid videoid monteerinud olen, minu praegune intro alguses mulle küll meeldis, aga praeguseks momendiks on mul sellest natukene kopp ette saanud. Nii et ma siis natuke mõtlesin, et uus aasta, uus hooaeg, nii et siit tuleb Uljan Season 2 intro. Uljan! Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nüüd alustame siis kohe siit otsast, et kes on Uljan ja millega Uljan tegeleb. Uljan sai oma nimel autoremondiplatsilt, kuhu ta viis järjepidevalt mingisuguseid vanu ronte, sellepärast et Uljanile väga meeldivad autod, aga Uljanil ei ole raha, et osta omale korralikku autot. Nii et seal ristiti mind siis Uljaniks ja ajas natukene edasi kerides, nüüdseks avanes mul võimalus kolida maale, kus mul on võimalus kasutada sükest suurt töökoda ja siis siin natukene asju korda saata. Minu kanalit võiks iseloomustada kõige rohkem vist äkki selline märk. See tähendab seda, et ma alles õpin. Mulle väga meeldivad autod, nagu ma olen öelnud, aga mul ei ole raha, et osta korralikku autot, nii et kõik need 18 autot, mis mul olnud on, kõik need on olnud sellised korralikud sarad, mis vajavad iga natukese ajaga mingisugust remonti. Nüüd, kuna ma olengi siin maal ja mul on võimalus kasutada töökoda, siis ma mõtlesin, et võiks natukene harjutada siis oma kätt autoremondi alal, et proovida säästa natukene kopikaid ja tegelikkuses võib-olla isegi mitte seda, aga lihtsalt rohkem õppida autode kohta, et kuidas neid tee peal hoida. Nüüd tegelikult idee seda kanalit teha, kui sükest, selle andis mulle minu X5, mis on, mulle vaikselt tundub juba nagu sükene trademark selle kanali kohta. Ma ostsin nüüd natukene aega üle aasta tagasi omale turu kõige odavama X5, mis ei olnud kõige paremas seisus ja sellega tuli ette igasuguseid probleeme. Ja alguses, kui tulid pisiprobleemid, siis oli veel kõik fine, aga siis mul kadus käigukastil tagurpidi käik ära. Ja vot see oli see moment, kus ma mõtlesin, et issand, mul on ikka nii palju õnne ja kokkusattumisi, et seda võiks isegi lindistada. Lisaks ma tahtsin teha ka väikse videopäeviku siis oma autodest ja oma seiklustest nende autodega, mida on siis tore tagantjärgi vaadata. Siinkohal tahan ma rõhutada kõigile uutele vaatajatele ja ka vanadele, et see kanal ei ole koht, kust midagi õppida, sellepärast et minagi õpin ja ma teen väga palju lohakusvigu ja teen asju mittekorrektselt. Nii et kõik, mis sa siin kanalil näed, on mõeldud puhtalt meelelahutuslikuks eesmärgiks. Aga vaatame, mis ma siis selle aasta jooksul kõik õppinud olen ja ma mõtlesin, et selle video teha osadena, ilmselgelt sükse väikse kerge sissejuhatuse sellesse, kes ma olen, selle me tegime ära. Nüüd vaataks, mida ma oleme õppinud siis filmimise, monteerimise alalt, siis mida ma olen õppinud autodega, võtame kokku, kuidas kõik käib ja vaatame korra tuleviku poole. Nüüd video monteerimisest vaadates tagasi siis oma
varasemat nii-öelda materjali, mis ma olen sealt õppinud, on see, et ilmselgelt valgustus on, eks ju, tähtis. Selleks, et hoida siis huvi, tuleks ära kaotada kõik need sidesõnad või siis need asjad, et mõte jõuaks ikka ilusti kohale, et ei oleks hästi palju neid et-ääsid seal sees. Lisaks sellele tundub, et kiired kaadrivahetused aitavad hoida tähelepanu jutu peal ning just nii saab mahutada palju juttu lühikese aja sisse. Muidugi mingi moment, kui ma neid videoid monteerisin, siis mulle endale hakkas ilgelt närvi käima just see asi, et kaamera ei ole täiesti otse positsioneeritud, vaid ta on mingisuguse väikse nurgal ja mind isiklikult segas see faktor hästi palju. Nii et mingi moment ma hakkasin siis kaameraga filmides tähele panema seda, et see kaamera oleks orienteeritud täpselt keskele või nii-öelda oleks horisondiga tasapinnas. Muidugi lisaks siis nendele ka igasugused nii-öelda zoomivad kaadrid ja siuksed kaadrid sinna juurde, aga ma arvan, et see video monteerimise osa ei ole võib-olla nii tähtis kui see, mis on siit edasi. Nii et viimane asi, mis ma video redigeerimise kohta ütlen, on see, et helilevelid on väga tähtsad asjad ja neid on ülitüütu teha, aga ma siiski üritan. Ja nüüd liiguks edasi siis autode juurde. Nüüd tegelikkuses on see, et ma tahtsin tegelikult filmida õues ja hoida nagu neid vähemalt taustasid natukene nagu huvitavamad, et ei ole lihtsalt see, et üks vana räägib kogu aeg kaameras ühes asukohas. Aga meil on väljas mõnus koera ilm, nii et sorry, aga tuleb toast. Nüüd, mis ma siis autodest õppisin? Minu varasem baas oli see, et ma jõlkusin oma mehaaniku juures kaasas, lihtsalt vaatasin, mis ta teeb ning iseseisvalt olin ma võib-olla nokitsenud natukene pidureid ja teinud ühe õlivahetuse. Nii et, mida minu kanalilt näha võib, on autode hooldused ehk siis õlivahetused ning piduritööd. Piduritest nii palju, et üks asi, mis ma siit juurde õppisin, oli see, et tee tööd korralikult, ära tee lohakusvigu. Näiteks ma panin ükskord siin kanalil piduriklotsi natukene valet pidi peale, niimoodi, et mul oli metall vastu metalli, mis päädis sellega, et kuigi oli ainult supporti vahetus, siis läksid ka kettad ja klotsid lõpuks vahetusse. Rääkides lohakusvigadest, tuleb kõik, mida sa näpid, tuleb veel kord üle kontrollida, kui sa ära lõpetad. Sest et minu X5-ga oli näiteks sükene lugu, kus ma tekitasin omale madala õlirõhu probleemi sellega, et ma keerasin õliste näppudega õlifiltri selle potsiku kinni ja see jäi veerand keeret lahti ja tekitas mulle paksu peavalu. Küll aga, mis ma olen siin veel õppinud, põhiliselt siis oma X5-st, on see, et M57 ei ole kõige kergem mootor, mille kallal töötada, aga saab hakkama. Muidugi, kas ma päris üksi hakkama saan? Ma pigem kahtlen selles. Õnneks mul on niisugune hästi tore sõber nagu Rasmus, kes oma vabast ajast ja tahtest tuleb siia, aitab koos minuga siis minu X5 napilt tee peal hoida ja ka mõnda minu teist autot. Ja suur tänu sulle, Rasmus, kui sa seda vaatad. Ma tean, et sa väga tihti ei vaata, aga kui sa seda videot juhtud vaatama, siis aitäh sulle. You the real MVP. Lisaks asi, mida ma autodest õppisin, on see, et tööriistad on tähtsad. Kuna ma olen nii-öelda niisugune alustav, kuigi ma olen aasta teinud, siis ma ei tee seda igapäevaselt, ma ei tee kellegi teise autosid, ma teen põhiliselt ainult enda autosid, mis tähendab seda, et ma ei keera säru kellelegi teisele, ainuke asi, millega ma riskin, on see, et ma kaotan oma igapäeva sõiduki võimaluse ära. Aga tööriistadest rääkides, tööriistad on üliolulised. Mul on olemas põhilised asjad nagu mingisugune narrekomplekt, mutrivõtmete komplekt, kruvikeerajate komplekt, aga tihtipeale on vaja mingisuguseid teisi tööriistu, mida mul ei ole. Näiteks, kui me tegime minu Volvo 740 pidureid, siis meil ei olnud
kõige ehtsamat tavalist nuga, millega piduritorusid siis seestpoolt puhastada. Nii et me tegime seda ühe väikse kruvikeerajaga. See ei ole õige asi selleks, aga vähemalt see tegi selle töö ära. Kui mul oleks mingisugused päris tööriistad, selleks et nähtud tööriistad või siis isegi veel mingisuguseid basic asju, mida mul aasta möödudes ikka veel ei ole, siis oleks elu palju lihtsam. Pidureid ja hoolduseid olen varem teinud, kuid siia ette sattusid ka asjad, mida ma siis ei ole varem teinud, nagu näiteks aknatõstukid X5-l, jällegi X5-l kukkus mul üks aken alla, sain selle aknatõstuki ära vahetatud. Ennem siin mainisin, et M57 ei ole võib-olla kõige kergem tööd teha ja see tähendab seda, et näiteks õhufiltri vahetus sellel on palju raskem kui nii mõnelgi teisel autol, kus on lihtsalt ristküliku kujuline topsik, teed mingisugused klipid lahti, kopsiku gaas pealt ära, filter vahetada, kinni, asi vask. X5-l tuleb seda teha päris puslena, päris palju asju tuleb sealt ära võtta ja M57 mootoril üleüldiselt, kuna ta on päris hästi sinna sisse ära peidetud, peaks mainima. Mis ma veel õppinud olen? PEM on üle prahi. Ma tean, et igal inimesel on oma arvamus, mõnedele meeldivad Volvod, mõnedele meeldivad Mersud, mõnedele meeldivad Žigullid, mõnedele meeldivad Citroenid, mõnedele meeldivad pesukotid. Minul isiklikult, juhul kui juba praegu aru saanud ei ole, siis minule väga meeldib PEM. Muidugi mulle meeldib ka Volvo, aga uuemad Volvod minuga väga hästi läbi ei saa, nii et ma ostsin siin hiljuti omale ühe Volvo 740, millega ka on päris paar tööd tehtud, nagu näiteks vahetasin siis ukseluku ära ja panin tagumised ukselukud ilusti liikuma. See siiani kestab, tundub, et sellega ma saan vähemalt hästi läbi, mis on ülipositiivne minu jaoks, sest et mulle Volvo ka tegelikult väga meeldib, ta on ülimugav, aga PEM on ikka üle prahi minu jaoks. Veel üks asi, mida ma siis õppisin, on see, et kui ma teen mingisuguse jutustamise video, siis siia juurde on hea teha mingisugune pisikene skript, mille pealt maha lugeda, et hoida ennast teemas, et need videod liiga pikaks või liiga jutukaks ei lähe, või siis, et ma räägiks miljon korda täpselt sama asja. Asi, mida ma selle videoga ei teinud. Aga äkki samas nii ongi ehedam, kes teab, sa võid all kommentaariumis märku anda, kuidas sulle see jutustamise video tundub, kas on liiga ligadi-logadi, oleks võinud mingisuguse skripti ette teha. Muidugi, kui sulle meeldib see video, sa võid sellele julgelt panna like'i ja kui sind huvitab, mis ma nende autodega teen, tahad näha ka, mis tulevikus tuleb, siis sa võid kindlasti subscribe'ida siia kanalile, aga muidugi mingisugust kohustust ei ole. Ma küll ütlen seda, et siia kanalile võib subscribe'ida, aga sellega on see lugu, et ma ei aja mingisuguseid subscribereid kokku, see ei ole mingisugune üritus saada nüüd lahedaks või popiks, see ongi lihtsalt rohkem nagu videopäevik iseendale ja meelelahutuseks teistele, et kuna mul juhtub ikka ja jälle igasuguseid asju autodega ja tahan üritada ennast natukene parendada, panna need nisanäpud natukene tööle, siis et oleks mul motivatsiooni harjutada ja kuni siiamaani vähemalt ma olen saanud panna õnneks igas nädalas välja ühe video, tavaliselt kolmapäeval kella 6 paiku, mõnikord natukene varieerub, aga see ei ole mitte mingisugune show, see ei ole Top Gear, see ei ole midagi muud, see ongi lihtsalt see, et mina ja vahel ka Rasmus lihtsalt lollitame ja vaatame, mis juhtub, üritame midagi paremaks teha, üritame harjutada ennast ja kui kellelegi meeldib, siis ta võib subscribe'ida, vaadata meie videoid, näidata näpuga ja naerda meie üle. Muidugi sissejuhatusest või siis enda tutvustusest ei saa osa puudu, sellepärast, et mul ei ole skripti, aga mis autod mul siis on? Sellest õue klipist, sealt oli näha mõnda minu autot, seal seisid mul 2 Audi 80 ja üks PEM. Mul on siis 1988. aasta Audi 80 B3 võrratu, väga jõulise 1.6 vabalt hingav diisliga, millel on 40 kilovatti ja 4-käiguline manuaalkast. Kui sa tahad selle kohta natukene rohkem teada, siis või mõne minu muu autode kohta, siis kuskil siin üleval võiks ilmuda
pisikene väikene pop-up, mis viib sind playlisti, kus on minu siis autopersooni lood, kus ma räägin igast oma autost siis natukene lähemalt. Tema on siis Kirsika Low and Slow Audi 80. Kohe tema kõrval seisab teine Audi 80, mis on minu kõige esimene auto Aadu, millesse on investeeritud retsilt palju raha ja see ikka ei sõida. Selle kõrval seisab Daisy, minu hall E39 pre-facelift sedan, mis mulle väga meeldis, teda oli hästi hoitud, kere muidugi ei ole kõige ilusam, aga ta ei kilisenud, ta ei kolisenud, tema peale sai alati loota, kuniks üks moment mul hakkas õlituluke vilkuma ja mootor koputama. Siis, nagu mainitud, mul on 1990. aasta Volvo 740 universaal ning see kurikuulus X5, mille pärast ma selle kanali lõin, millest mul on kõige rohkem videoid, sest et see vajab päris palju tööd ja mis on siis sünnitanud vähemalt ühe päris populaarse video minu aasta turu kõige odavama BMW X5-ga. Nüüd on üle käidud sissejuhatus, see, mida ma olen õppinud siis nii-öelda videomonteerimisest, mida ma olen õppinud autodega, midagi, mis on siis nii-öelda minu autode ülevaade, mis tegelikult oleks pidanud sissejuhatuse alla minema. Ja nüüd vaatame natukene tuleviku poole. Meil tuli Season 2 intro, vaatame, mis siis tulevik meile toob. Tulevikuga on niisugune asi, et tulevikku ennustada vähemalt mina ei oska. Nii et nagu mainitud, see ei ole mingisugune show, see on lihtsalt üks loll kaameraga. Ma ei tea, mis tulevik toob, küll aga mul on mingisugused ideed olemas, mida võiks teha, aga ma ei tea, millal ma selleni jõuan. Nimelt 3 autot, mis mul seal seisid, mõlemad Audi 80 ja E39, nendega tahaks tegeleda, tahaks Audi 80 sõitma panna, mis vajavad natukene tööd ja samamoodi ka see E39. Ma tean, et ma ei ole mingisugune selle ala proff, aga tahaks proovida, et huvitav, mis siis juhtub, kui 1, 2 või isegi äkki leiame kellegi veel appi, 3-4 lolli üritavad vahetada mootorit, aga jällegi see on see asi, et mida tahaks teha. Ma plaanisin seda kõike teha selle suve jooksul ja need autod ikka veel seisavad, sellepärast, et minu nii-öelda daily driver X5 ei ole kõige vastupidavam, nagu juba korduvalt mainitud. Nii et selle koha pealt kindlasti on tulemas vähemalt üks video veel. Püsi lainel, kui sa tahad näha, mis me temaga tegime. Väike spoiler alert on see, et auto käivitub päris hästi nüüd. Nüüd minu kanalil on igasugused nii-öelda autoremondi videod, on olemas siis jutustamise videod, kus ma räägin siis oma mineviku ja ka oleviku autodest. Mul on olemas ka 3 vlogi, kus siis ma treilerdasin X5-ga elus esimest korda asju ringi ja siis ka 2 vlogi sellest, kuidas me Rasmuse ja ta õega Lätis käisime. Ja nüüd, kui tuleviku poole vaadata, siis me tegelikult Rasmusega planeerime veel natukene vlogi siia tekitada, aga rõhk sõnal planeerime, sellepärast, et meil on hetkel veebruari lõpp ja see asi, mida me planeerime, selle jaoks on vaja natukene raha juurde, nii et me kogume ja siis arvatavasti augustis teeme selle asja ära ja kuskil augusti lõpus võiks jõuda see ka siia YouTube'i kanalile. Muidugi, planeerimisega on see asi, et me planeerime ühte, aga siis juhtub hoopis midagi teist, nii et me ei tea, kas me jõuame selleni, aga loodame vähemalt. Muud nagu tuleviku kohta ma ei oskagi ennustada. Mul on 3 mittesõitvat autot, mis vajavad tegemist. Mul on 2 autot, mis sõidavad, aga vajavad tegemist. Me planeerime seda vlogi ja muus osas on lihtsalt see, et puusalt laseme. Mis juhtub, midagi läheb katki, selle filmime üles, kuidas me selle korda teeme. Küll me leiame siia juurde mingisuguseid nii-öelda jututeemasid
ja siis, kui õnnestub, kui me suudame raha kokku hoida ja teoks teha selle plaani, siis kuskil augusti lõpus on natukene rohkem ka vlogi näha äkki, aga võib-olla teeme siin millestki muust vlogi, kui midagi huvitavat peaks tekkima. Ja kui sul on mingisugune idee, mille kohta sa tahaksid mingisugust videot näha, sa võid selle ka siia alla kommentaariumisse jätta. Ning kui sa soovid minu kohta natukene rohkemat teada, siis tegelikult ma tegin ka ühe väikse Q&A video, kus ma rääkisin ära natukene täpsemalt sellest, et mis taustast ma tulen ja natukene ka oma autode kohta. Kuskil siin üleval võiks olla jälle üks pop-up, mis viib sind selle videoni. Ja ega midagi muud ma siia video lõppu enam rohkem tuua ei oskagi. Mul oli see aasta möödus küll peavaludega, olid siuksed oma tõusud ja mõõnad, aga mul oli lõbus. Mul on tore näha seda, et mõned inimesed minu kommentaariumis ikka jagavad igasuguseid julgustusi, et kuigi see on mõeldud rohkem mulle endale, siis on tore, kui keegi teine ka näeb ja naerab. Ja hämmastaval kombel on mul juba mingisugune üle 700 inimese, kes mind tellivad. Ma ei planeerinud üldse seda, nagu ma mõtlesin, et mul tuleb seal mingisugune umbes 50 inimest kokku, et sõbrad, tuttavad ja pere. Nii et see on täiesti sürr minu jaoks, et mul on nii palju jälgijaid või tellijaid, ma ei tea, mis see õige termin siin YouTube'is on, aga see on positiivses võtmes sürr. Ma olen väga tänulik selle üle. Ja ega vist ongi kõik. Vaatasime üle, kes ma olen, mida ma selle aastaga teinud olen. Rääkisime, et olen õppinud natukene videomonteerimist endale juurde, olen õppinud natukene autoremonti siia juurde. Mul on olnud väga lõbus, teinud igal pool, Lätis käisime, eks ju, käisime seal autoplatsil vaatamas, käisime head toitu söömas. Ja uuel aastal uue hooga. Season 2 intro on olemas. Loodame, et siia tekib ka mingisugust teie jaoks põnevat contenti. Ja ega ma midagi muud ei oskagi öelda, kui elu on seiklus. Ja vahepeal tundub, et mina olen selle seikluse peategelane. Kuigi viimasel ajal on mu autod üllatavalt hästi vastu pidanud, ma pole tee peale kuskil jäänud. Tui. Aga loodame, et siit tuleb veel põnevat. Ma loodan, et teile on meeldinud ja meeldib ka tulevikus. Ja nüüd ongi see koht, kus nüüd Season 2-ga võiks välja mõelda, mul on olemas siis Hei Uljan siin, võiks mõelda mingisuguse catchy, midagi meelde jäävat, mingi lause siia lõppu. Nii et kui sul on pakkumisi, siis võid selle ka kommentaariumisse kirja panna. Ja senikaua ma võin öelda Uljan tänab. Äkki. Ja nagu ikka, kui sulle meeldis see video, sa võid sellele julgelt panna like'i. Kui sa tahad näha, mis saab minust minu autodega edasi, siis võid siia kanali subscribe ida, juhul kui sa seda teinud ei ole. Ja ma arvan, et ma siin videos olen päris palju asju öelnud, mida võiks siia alla kommenteerida. Nii et hakka ka kirjutama. Seniks aga Uljan tänab.